Բարեւ ձեզ, դարձեալ պատկերներէս, լուսանկարներէս մէկուն պատմութիւնը պատմել կ'ուզեմ այսօր։ Անձրեւի հետ կապակցութիւն ունի այս անգամ, ինչպէս ըսեմ, հոս քաշուած պատկեր մըն է Թարլապաշիի մէջ, Պոլիսի մէջ։ Տարիներ առաջ գրեթէ տակաւին նոր եկած էի, առաջին օրերն էր, շատ հեռու կ'ապրէի Պէյլիքտիւզիւի մէջ, յաճախ Թարլապաշի կու գայի, ըսենք, շաբաթը մէկ անգամ գոնէ կու գայի, մասնաւորապէս որ ժամանակ անցնեմ հոն, ամէն ինչ նոր էր ինծի համար։ Այս լուսանկարը հոն քաշուած է, անշուշտ, պզտիկներ են, փողոցը անձրեւի ժամանակ կամ անձրեւէն քիչ մը վերջ էր, կարծեմ դադրած էր այլեւս։ Անձրեւը իմ կեանքիս մէջ գրեթէ միշտ, ինչպէս ըսեմ, սէր մը ունիմ անձրեւի հանդէպ։ Գրեթէ ամէն կեանքս ըսեմ, խնդալիք է, բայց բնաւ անձրեւանոց չեմ գործածած, գլխարկ ալ չեմ գործածեր։ Անձրեւի տակ եթէ քալելու ըլլամ, անվախ կը քալեմ, կը սիրեմ անձրեւը։ Պզտիկութեանս Գամիշլիի մէջ բաւական, ըսենք, անձրեւի սեզոն կար, մասնաւորապէս տարիները ամէն մէկ տարի ինք իր չորս եղանակը ունէր։ Անձրեւի եղանակն ալ աշնան ժամանակ շատ, շատ կը տեղար, յաճախ։ Ասի հին օրերուն էր, հիմա այլեւս օդը փոխուած է, չեմ գիտեր ինչպէս է, բայց ուրիշ բան մըն ալ կայ, այնպէս կ'երեւայ, որ ընտանիքս, օրինակ, որ Տիգրանակերտէն փոխադրուած են Գամիշլի, առաջ Հալէպ գացած են, վերջը Գամիշլի, ատեն-ատեն այս տարիներուն մէջ կը մտածեմ, թէ ինչու Հալէպ երթալնէն վերջ Գամիշլի գացած են։ Հաւանաբար Գամիշլի ցորենի քաղը շատ բան էր, լաւ էր, փառաւոր էր։ Ուրեմն գետինները աղուոր քաղ կու տային, իրենք ալ հաւանաբար գացած են հոն տեղը արտերու վրայ կարելի գործ ընելու, իրենցմէ առաջ գացողները։ Ուրեմն անձրեւը հոն շատ կարեւոր բան էր, բոլոր մանկութիւնս գրեթէ ես լսած եմ, թէ այս տարի անձրեւը լաւ էր, այս տարի անձրեւը շատ գէշ էր, բաները, ցորենները լաւ չեն ելած այս տարի կամ քաղը, ինչպէս որ ըսենք, մէկ պարկ ցորեն եթէ դրած են, պէտք է գոնէ 30 պարկ տայ, չէ եղած։ Ուրեմն միշտ, միշտ այս հետաքրքրութիւնը կար, որ թէ անձրեւը շատ կարեւոր բան մըն է։ Բայց իբր մանուկ, իբր պզտիկ տղայ շատ սիրած էի ես բանը, անձրեւը։ Անձրեւ եթէ գար, կը սիրէի թռչուիլ։ Եւ մինչեւ հիմա այնպէս է, միշտ մարդիկ ինձ կ'ըսեն՝ առանց բանի ինչու դուրս կ'ելլաս, անձրեւանոց մը առ հետդ, պաղ է, ասի է, պաղ կ'առնես, բայց կեանքիս մէջ կարելի մէկ-երկու անգամ պաղ առած եմ անձրեւի երեսէն, ան ալ իրապէս մարդոց մտիկ չընելէս։ Այս Թարլապաշիի մէջ քաշածս լուսանկարը աւելի շատ այս անձրեւի յիշատակներուս հետ կապակցութիւն ունի։ Առաջին յիշատակս, ինչպէս ըսեմ, կարելի 3 տարեկանիս կամ այնպէս ան տարիներուն, շատ պզտիկ եղած ատենը, կը յիշեմ, աղուոր անձրեւ կու գար դուրսը եւ կայծակ կար։ Առաջին անգամն էր, որ անձրեւ կը տեսնեմ։ Ան ալ մօրս հետ անկողնին մէջ պառկած ատենը կէսօրէն վերջ, դուրսը ամպոտ, շատ փիս օդ մըն էր, եւ այսպէս կայծակները, որոտումը, առաջին անգամն էր, որ կը լսէի, եւ միակ ժամանակն է, որ վախցած եմ արդէն որոտումէն։ Ան ալ մանկութեանս անոր անունը Գուրգուր Պապա կ'ըսէին։ Գուրգուր Պապան ալ վախցնելու համար, ինչպէս գրուողը տանի քեզի կ'ըսեն, Գուրգուր Պապան պիտի գար, քեզի տանէր կամ պատժէր, եթէ չարգենայիր։ Անկէ զատ, կը սիրէի այսպէս փողոցները փոսերուն մէջ, անձրեւէն վերջ ան լեցուած ջուրը, անոնց մէջ ցատկիլ, չորս կողմս ջուրերը թռցնել, ընկերներու հետ, քուզաններուս հետ շատ ըրած եմ, անպէս կը սիրեմ։ Նոյնիսկ երբ որ տարիներ վերջ, այսինքն մեծ տղայ եղած էի, 20 տարեկան գրեթէ, կը յիշեմ, Քանատա, գիշեր մը դաս ընելէն վերջ համալսարան, դուրս ելանք նէ անպէս անձրեւէն փոսերը ամէն լեցուած էին, երկու ընկեր քովէս կը քալէին եւ ես անպէս յիշեցի, կատակի ձեւով ցատկեցայ, շատ ջղայնացան, քանի թրջուեցան, բայց ես շատ, շատ ուրախ էի։ Ինչ է նէ, ամենաբանը սիրուն պատմութիւնը, որ կը յիշեմ ասոր, Գամիշլի շատ պզտիկ եղած ատենը, տակաւին նոր նախակրթարան սկսած էինք, այսինքն միջին դպրոցը, Ծովիկ անունով քուզանս, այսինքն հօր եղբօրս աղջիկը, որ շատ մտերիմ ընկերս էր նոյն ժամանակ, նոյն տարիքն էինք, միասին դպրոցէն ելանք եւ աղուոր անձրեւ կու գար կոր, հոգերնիս չէր, երկուքնիս ալ անձրեւ կը սիրէինք։ Ամէն աշակերտները վախնալով, պայուսակները իրենց գլխուն վրայ դնելով, վազելով տուն գացին։ Մենք կամաց-կամաց ան անձրեւին տակը աղուոր մը թրջուանք, նոյնիսկ երկար ճամբան առինք, որպէսզի տուն աւելի ուշ հասնենք։ Այս տանիքներէն եկող բաները, ջուրերը, որ կը թափին խողովակներով, անոնց տակը կը կենայինք եւ այսպէս կուրծքերնիս առջեւը կը դնէինք բանին, ջուրին առջեւ, որ իջնայ, եւ այսպէս ուրախ-ուրախ, շատ, շատ ուրախ ժամանակ էր։ Խնդալով, խօսելով, վազելով տուն հասանք։ Տուն որ հասայ, արդէն հօրս մեքենան տեսայ, որ անկարելի պէտք էր ըլլար, քանի հայրս կ'աշխատէր օրուան մէջ ան ժամերուն։ Բայց իր բանը, ինքնաշարժը դուրսն էր, սիրտս արդէն դող մտաւ, քանի քիչ մըն ալ վախկոտ էի պապայէս, կը քաշուէի։ Հազիւ դուռը զարնելս եւ ինք բանալը, մայրս հոն չէր, հայրս բացաւ եւ այսպէս շատ զայրոյթով ինծի նայելով ըսաւ. «Շունշան որդի, ո՞ւր էիր»։ Եւ այսպէս ապտակ մը զարկաւ իմ երեսիս, ես ցնցուեցայ, չէի գիտեր։ Ըսեմ, որ միակ ապտակն է, որ կեանքիս մէջ ես կերած եմ հօրմէս, հայրս ծեծել չունէր, ան մէկ-երկու անգամ տեսած եմ, անոնք ալ օր մը կը պատմեմ, յատուկ ժամանակներ են, բայց առաջին անգամն էր, որ եւ վերջին անգամը ձեռք վերցուցած էր ինձ, բայց ես ցնցուեցայ աղուոր բան է, հա։ Եղածը ան էր, որ հայրս շատ զօրաւոր անձրեւը տեսնալով, գործը ձգած, դպրոց եկած է, որ զիս առնէ։ Ես ալ լուր չունիմ, ալ խաբարս չկար, որ հայրս պիտի գայ, որ սպասեմ։ Զուարթ-զուարթ տուն եկայ, թրջուած աղուոր։ Ինք զիս փնտռած է, փողոցներն ալ փնտռած է, օթոյով ամէն կողմ գացած է, վերջապէս եկեր է տուն սպասելու համար։ Ես մտայ եւ արդէն ամբողջ զայրոյթը վրաս պայթեցաւ։ Աս յիշատակը շատ ցաւալի զգացում կու տայ սրտիս մէջ, քանի հօրմէս ապտակ ուտելը տակաւին մինչեւ այսօր կը յիշեմ, բայց նոյն ժամանակ ան անուշ վազվտուքը փողոցներուն մէջ թրջուիլը Ծովիկին հետ, Ծովիկը հիմա մեծ աղջիկ եղած է, Ամերիկա կ'ապրի, բայց Ան յիշատակները մնացած են ինծի։ So, Թարլաբաշիի մէջ երբ որ պզտիկները տեսայ կը խաղան աս անձրեւին տակ, գրեթէ այս նկարը քաշելուս պատճառը չըսեմ, բայց, ինչպէս ըսեմ, միտքը հոնկէ կու գայ, անձրեւի սէրս եւ թռչուելու սէրս, ան պզտիկներուն պէս։